aja kali ke sana. Punya nomor telepon yang punya kontrakan nggak? Aduh, Bu Ani maaf, tapi saya nggak punya. Atau mungkin Bang Apoy. Pasti dia punya. Bang Apoy ya. Yaudah deh, kalau gitu saya ke Bang Apoy sekarang aja deh ya. Nitip kios bentar ya. Iya, Bu Ani. Makasih ya. Iya, sama-sama. Kalau mau bengong jangan di sini, Mas. Maaf lah. Assalamualaikum, Bule, Matona. Waalaikumsalam. Mbak Bibah, kok sendirian aja? Iya, Bule. Udah tahu orang jalan sendiri pakai tanya begitu. Terkaca wali dia jalannya berdua, bertiga. Boleh lah kata gitu. Diem. Mbak Bibah, nanti boleh temenin ya. Makasih, Bule. Tapi kayaknya nggak usah karena saya insya Allah udah sembuh. Kasihan dah lo. Ditolak. Diem. Mbak Bibah, nanti boleh bikinin jamu lagi ya, biar cepet sehat bergas waras kokoh bakoh kokoh bakoh kokoh bakoh. Sekali lagi terima kasih, Bule. Tapi kayaknya Biba harus ngabisin obat yang udah Biba dapat dari dokter. Udah ngapa Uli? Gue kesian sama lu. Dua kali mau berbuat baik dia kagak mau. Gue kesian, udah. Diem. Ya udah kalau gitu Biba permisi dulu ya, Biba mau masuk. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat ya, Nduk? Iya, Bule, makasih. Ayo, Matona. Iya, Neng. Mau kemana lu? Orang dia kagak mau ngikut lah. Hah, lu bangku gua itu. Wi, Wi, bangku gua lu mau kemana? Wi, bangku gua lu mau kemana? Kagak ada kerjaan lu, bangku gua lu bawa-bawa. Taruh lagi sana. Wi, brengsek lu. Bener-bener lu kagak ada punya kerjaan lu. Bangku gua lagi mau jaga. Apa? Salah. Gak usah balas dendam ambil mesin jahitku. Lu emang lu. Yang kurang kerjaan tuh mak, ngapain segala hal dikomentarin. Ngapa lu? Ngapa lu? Lah ngapa lu ngapa? Berani lu gua, berani. Oh, sekali lagi maju tak sliding. Ayo, berani. Ayo, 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 ayo. Ayo. Si Faruk ya. Tuh anak gak pernah berhenti buat berkulah. Karena dia ada ilmunya. Cuma akhlaknya nggak bener. Dan kita tahu, akhlak itu kan di atas ilmu. Enggak, Mas. Yanti paham. Ya wes kalau gitu, Mas sekarang istirahat nggih. Tapi sebelum aku istirahat, aku mau cerita lagi sih sama kamu. Apa tuh, Mas? Kemarin malam, aku ketemu bidadari. Terus aku bilang sama bidadari itu buat jagain tidur kamu. Nggak lama bidadari itu balik lagi ke aku. Kenapa, Mas? Dia bilang begini, Bang Apoy, masa iya bidadari dijagain sama bidadari? Mas, wis toh. Bobo yuk. Oke. Iya, makasih juga. Assalamualaikum Bu Ani. Waalaikumsalam. Wah, tasnya dipakai. Suka ya sama tasnya? Iya Bu Ani. Makasih ya. Sama-sama. Habibah, Ya. itu paman kamu di Bandungnya sampai kapan? Biba juga belum tahu Bu Ani. Yaudah kalau gitu Biba buka kios dulu ya. Bantuin ya. Boleh. Wi! Mau kemana, Wi? Tumben banget lu gini hari udah keluar. Misi Pak Tur. Gua yang nanya. Nggak usah banyak nanya. Udah bagus lu, gua mau nanya sama lu. Wi, jadi perempuan gak gue boleh begitu lu. Paling enak makan gemblong, makanya duduk di bangku. Wi, jadi perempuan kagak boleh sombong, jadi lama laku. Cakep. Nggak ada yang salah dari pertanyaan Mak. Yang salah itu nadanya Mak tuh terlalu tinggi, pagi-pagi udah ngegas. Tadi pagi makan knalpot bobokan ya, Mak? Udah bagus lu, gua mau nanya, gua disalahin. Salah apanya? Saya itu salah di mana? Selalu aja saya salah di matanya Mak. Sembarangan aja lu kalau ngomong. Sudah. Ngapa? Ngapa lu? Oh, maju dikit lagi tak sliding. Lu berani sama gua? Kampret bisa balik modal lagi, Mak. Gua berani sama lu. Dewi, wes toh tadi katanya mau ke pasar, nanti pasarnya keburu tutup gimana? Boleh juga maunya buru-buru ke pasar, Nduk. Tapi tuh ratu gorengan lemes gangguin mulu. Ratu apa lu? Oh, lu berani sama gua? Udah. Biarin, Pak, nggak usah dipisahin. Ya udah, Bulek berangkat ke pasar dulu ya. Misi Pak Tur. Iya, Pak, biarin jangan dipisahin. Sabar. Hati-hati ke Bule. Maaf ya Mak, Pak De, Yanti tak masuk dulu. Iya. Assalamualaikum. Salam. Apa? Biasaan nih. Habibah. Ya Bu Ani. Kontrakan tempat tinggal Habibah masih ada yang kosong nggak ya? Oh ada Bu Ani yang paling depan. Kenapa Bu Ani? Lagi mikir apa saya pindah aja kali ke sana. Punya nomor telepon yang punya kontrakan nggak? Aduh Bu Ani maaf tapi saya nggak punya. Atau mungkin Bang Apoy. Pasti dia punya. Bang Apoy ya? Ya udah deh, kalau gitu saya ke Bang Apoy sekarang aja deh ya. Nitip kios bentar ya. Iya Bu Ani. Makasih ya. Iya sama-sama. Kalau mau bengong jangan di sini Mas Toto. Apa saya telepon langsung Pak Yusufnya aja ya, Jat? Itu mulu yang diomongin. Ya sudah telepon aja. Ya jangan marah dong, Jat. Saya kan lagi minta pendapat kamu, Jat. Nanti kalau saya selesai beres kios, kalau saya sudah santai, baru ngajak ngobrol. Ini saya lagi repot. Ya maaf. Kalau begitu saya permisi, Jat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya Pak. Iya. Nanti saya langsung ke sana aja Pak, sekalian buat ngambil kunci. Iya, makasih ya Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum Mbak Bibah. Waalaikumsalam Bule. Butuh apa? Mbak Bibah pasti di sini ndak jual benang jahit ya? Enggak boleh. Pasti di sini juga ndak ada jarum jahit ah? Pasti di sini juga ndak ada bahan kain buat bikin kemeja ya toh? Nggak ada Bule. Kan Bule tahu saya di sini jualannya sembako. Halah yo jelas tahu. Bule kan kesini mau beli bahan kain dan perlengkapannya. Bule mau bikin kemeja lagi buat pamanmu. Habis yo gimana ya, Pak Yusuf itu kalau memakai kemeja buatan Bule yo ketok tambah ganteng. Perbawani kokoh bako kokoh bako kokoh bako. Ya udah Mbak Biba, Bule permisi dulu, Bule mau cari bahan. Iya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Katro, Mas Kampleng. Iya, Bule. Ayo kawal Bule lagi. Silakan, Bule. Takut haters Bule rusuh. Silakan Bule.